famili, frens long hom. Afta yu mas kam long ples ya blong yu wantem givim hat blong yumi, tingting blong yu, mo blong sevem nesen blong yumi. Wantem first of all kongratuletem yufala, yu we oli selektem yu. Hemi tru anda long coach blong development program blong ol youth. Yumi wantem se mekem futbol blong woman hemi kam semak olsem futbol blong man. I gudfala. And tu yumi wantem se futbol yumi no jes groem nomo long Port Vila mo Luganville. Yumi wantem se i mas kasem evri komuniti blong yumi mo long AMS blong yumi. And yufala tede sam oli laki blong oli fes pat long program blong decentralization we yumi mekem. We longtaem lelebet afta long plante competitions blong youth we yumi bin mekem long ol past years, COVID i spolem yumi, hemi stopem yumi. Naoia yumi kam blong rikrutum ol best players we oli bin stap insaed long squad blong olsem scout long ol coaches long taem blong ol past tournament we yumi mekem. Mi wantem kongratuletem yufala long yu winim ples blong yu blong kam long ples ya, and mi hop se bae yu lanem fulap samting. Niufala trening, fasin blong trening, hao blong bildim yu blong yu kam strong, wan strong biliva blong wan, yu drim blong we ples yu wantem go, yu wantem bikam champion, yu wantem plei, kam wan gudfala pleia. So hemia hemi wan gudfala jans mo gudfala taem we yufala i save go long hem. So yu bin plei long klab blong yu finis, yu bin plei from long provins blong yu. Naoia yu kam long wan difren level. Yu go from yu karem kantri blong yumi i go long olsem long foren nao. Bae yu go yu representem kantri blong yumi, yu karem flag blong yumi, we ples yu go, bambae yu, bae oli talem se anda 19 blong Vanuatu. Hemi no moa anda 19 blong Luganville, anda 19 blong Tafea, o anda 19 blong Shefa, o we ples yu kam from. Yu karem ful kantri blong yumi long han blong yu. And mi, mi wantem enkarejem yufala from mi fes ekspiriens blong yu, bae mi wantem advaesem yufala olsem nomo. Givim evri samting we yu gat blong i riflektem kantri blong yu. Givim evri samting we yu gat blong plei from praed mo kantri blong yu. Ating hemia nao bambae mi askem long yufala. Mi wantem enkarejem yufala tu se bae yufala i go ol difren saes blong pipol, ol yut long narafala tim, bambae sam oli tolfala, oli bigwan, oli olsem blong olgeta moa ekspiriens, o wetem olsem New Zealand. Bae yufala i majem olgeta, bat tingting blong yufala wan nomo se mi no kea abaot bigwan o smol, bae mi plei olsem we mi wantem we mi save. Givim evri samting we yu gat. Hat blong yu blong plei blong win, givim evriting. Yu gat jans blong oli putum yu blong plei, givim evriting we yu gat. Hemia bae hemi fes ekspiriens. Mi wantem askem long yu, plis no fraet. Yumi evriwan yumi semak nomo. Evriwan we oli plei futbol, oli semak nomo, oli man olsem yumi nomo. Bae mi enkarejem yufala long yu bi strong. Fes ekspiriens blong yufala. Hemia bae fes ekspiriens. Afta bambae i kam yet. Bae yu go long anda 20. Bae yu go long Olympic. Bae i gat long Olympic tu, bae i no longtaem bae blong woman bae i gat long hem. So ating hemia oli stap long desisen blong FIFA finis, bae i gat Olympic tu long fiuja, bae i kam insaed. So wanem we FIFA i wantem mekem, bae hemi alaenem evri, hemi rialaenem very glad long taem blong commissioning olsem blong mi ridim Jeremaia 29:11. Mi bilif fulap blong yumi wokbaot wetem, a? Yes, fulap i long skuls blong yumi. Yumi always oli ridim long yumi, a? Jeremaia 29:11. I know, hu i talem I, hemi hu? Hemi God ya we yumi stanap long hem. For I know the plans I have for you, declares the sovereign Lord. God hemi diklerem long yumi tu. Plans to prosper you, a? Prosper yumi evriwan. Long wanem yumi stap nao, hemi futbol, bifo yumi gat prosperity insaed long futbol. Prosperity long yumi ol players. Good luck, eh? 3 point time, good luck, be strong. Good luck. Good luck. Good luck, good luck. Be strong, yeah? Good luck, eh? Good luck. First time, first try, you must, good luck. Good luck. Strong, eh? Straight one time. Ale. Good luck.